Witam Was pięknie roztomili, a gor paniczki, bo dzisiaj będzie coś i dla paniczek. 8 marca, 2 dni temu było Wasze święto, a jodzie pro dzisiową będę winszową. No kapkę nie skoro. Wybaczcie, że tak to jakoś i wyszło, ale przeca roztomiłe paniczki dycki lepszy nie skoro, a szczerze, jako wobec. Winszuję Wam wszystkiego najlepszego. Winszuję Wam paniczki kupa szczęścia, miłości, grejcarów. A co by się Wam dycki darzyło, co by Wasi chłopi byli szykowni, a co by Was posłuchali. Każdej jednej paniczce, dziołuszce posyłam dzisio wirtualny kwiatek a pusę. Bez Was by nie było świata, a nie byłoby ani nas. Bo przeca to baba dziecię nosi pod sercem, a ono potem do końca swojego żywota jest z matką jakosik związane. To jest taka magia, a tego nic nie poradzi zmienić. My chłopi was wiele razy nie poradzimy spokopić, a was nasrowomy, ale bez mala je tak, że co by spokopić paniczkę, co by zrozumieć babę, to trzeba poczytać fest chrubą książkę o psychologii. Taki to już je na tym świecie, darmo. Ale mamy was fest radzi, choć czasem poradzicie nam fest dźwignąć ciśnieni, to potem najlepsze je to, jak się zaś z wami ujednomy, bo przeca nie lza się furt gniewać. Są żeście naszą ozdobą, a wiele razy je tak, że błyszczycie, a nas mało wiele widać przy was, gor w ten czas, kiedy się wyperczycie w wasze szumne oblyczki, co ich mocie całe od Maryje. Poradzicie nam chłopom dycki dać pocieszyni, jak my są małymi chłopcami, a i po tym, jak już mamy swoje roki. Są żeście dla nas matkami, starkami, siostrami, a ciotkami. Dla małego synka stareczka wie wszystko, a na wszystko poradzi coś i życ. A ciotka, gorta staro, to ona wszędzie była, a poradzi zagrać w kajaką grę. A siostra, gorta starszo, dycki pomagała matce przy młodszemu syneczkowi, a on miał siostrę Fezdrot, bo mu dycki rzekła, jako się co robi, a kludziła go wszędzie, do szkoły, do kościoła, a do stareczki na nawszywę. Po tym, jak się synek ożenił, to dostał babę. Ona mu pomagała we wszystkim, dycki go sztopowała, jak chciał zrobić jakąś głupią wiec, a mógł na nic polygać, bo ona go znała jako swoją włośną kapsę. Ale paniczka, co była, je a będzie, najważniejsza w żywocie każdego chłopa, to jedycki matka. Ci, którzy ją jeszcze mają, to mogą mi dać dziś kwiatek a pusy. Ale godnie chłopów może już iny zaświecić swojej mamie świeczkę na kierchowie. Synek jak je mały, to wiele razy prawi, że chce mieć takowną babę, jak jego włośno matka. Po tym, kiedy się ożeni, to z początku się ze swoją ślubną powadzi, bo przeca mama to robiła tak, a baba to robi kapkę inaksi. Po jakimś czasie chłop se wszymnie, że ma dwie najważniejsze baby we swoim żywobyciu, a i jedną, a i drugą musi mieć w zocy. Tuż paniczki, winszuję wam, co by się wam darzyło, co byście dycki były wyśmiote, a nie miały wobec żadnych kurowodów. Są żeście dla nas, chłopów, jako kwiatki, co rosną w ogródce, a jako słonko na modrym niebie. Kieby nie wy, to my, chłopi, by byli ganz borocy na tym wielkucnym świecie. Chwała Pumbuczkowi, że was mamy, a wszystkim chłopom chcę żyć. Miejcie wzocy swojej paniczki cały rok, a nie iny przy jej święcie. Roztomili, dziękuję pięknie, żeście mnie posłuchali. Mocie z obu stron mojej głowy taki obrazki. Jeden obrazek to jest pytka, co byście subskrybowali mój kanał, a drugi obrazek to jest film z mojego kanału, na który was pozywam, a kiedy się wam można spodoba. Dzięki piękne, niech się wam wszystkim darzy.